ka honeymoon ke balasdang da kejingkemen kala kalalong kejing ke basirkai na benta ki sijur ki badang sude piatho syongkurim ki badai na kanong ba pratapgat jong kajala Uttar Pradesh ki bala ja ngai klamla piaki la khadat ni kente uke pratap sing bat katanga jong u ka an kita sing ki badang sude kentiu kurim kumta ki la lekai sobha honeymoon sakajala Sikkim kine ki sijur kila pendap kacing ketiu kurim haka santa rek ubenai me bat kilawan poi saka jala Sikkim haka arpu sauta rek ubenai me kine kisijur kila jarngai haden baka kali ka ba kisong kalahap haka wei karyat kapa jeliu 1000 phut saka wa ka bakerteng katista haka arpu kandai tarik ubenai me kane kacing jia ka basusi kalawan jia Hajan mun sithang hakathan mangan jong kajala Sikkim kane kate kathan ka balak tibha namar kajing ma jong kajing tua khandau bat kajing hap slap ka bajur ha kasni baje kane kajing ja kane kakali jongki kadai ka bamut banwan phaino na chung tang sakanong ba gangtok namar kajing hap slap ka bajur hakane kajaka kumta kakane kakali kalahap no sakata karyat katkum kajing thu jongki bor sinsar snong kata kakali kake te ki khatwe ngut ki nong chok kai perthai bat uwe unongnya kaba ya kajing yap jo unongnya lapin tikna bat lapalaj imru ya ki lai ngut ki nong lek nong wan prangut ki we pat kentup ya ki ne ki sijur na kajala Uttar Pradesh bat uskiteri jongka BJP Odisha Mahila Morcha ubakar teng u iti Sri Jena ki bom syumpat la phatu menta nakaliang upa jong uke Pratap Singh Usher Bahadur Singh rengkat ki sangut ki wepat ki Bahying Hasem ki lalej Sikkim ban ya don penta ban kersan ya ki kenhun wat breu ha kajing persang ban pelajim bangin ummi nakajala Sikkim klem ki khun jongi kaba ngipan kalong tang kajing Arab ban wat yaki ula kren hapreng kajing susi kabajur wat la lap yaki tiar baper nakani kajaka baje kajing je aksiden Henry hadu menta umpat lapan pentikna baki day jong uke Pratap Singh lani jong ka an kita tangki ne ki video balengkot kuble subun sobha ban subscribe lem yakani ka channel khnang ba pin yo sisu saki wepat ki video ki ba kum kini